mati limo kali nyo. Apo longkek nyo? Baru main patang memang, baru kirim dek kawan setun nyo. Apo caro main ML ko, Mang? Tantu yang Wah, apo main ko, Mang? Wih, PUBG, Mang. Bawa paket lah. Eh, ado paket ah. Paket pasti ado ni, Mang. Oh, mainlah, mainlah. Oh, bunuh tu ah. Weh, ulti, ulti. Oh, sana, sana. Weh, weh. Oh, oh. AWM, dia tahu ni. Weh, dia tahu, dia satu kan. Oh, iko AWM ah. Ih, diambiak shotgun dia tu, Mang, Ren. Pantak iko wizard ko apo eh? Ah. Agiah ulti ang lai, ha. Oh, dia tahu dulu. Untunglah. 10 lagi. Pemain je lah. Ah, masuk, masuk lah. Masuk, masuk lah. Eh, beko main, Mang. Penuh. Lah, baliau masuk kan? Weh, lah mati, Mang. Eh, ado pintu. Ni kalau dia, Mang, pakai dengan nek ni, ya. Ada mecek dia punya. Kau pintu ke, bro? Oi. Main apa, bro? Main PUBG ya. Wih, PUBG dah. PUBG sudah main ya, bro. Amuah. Bro, main cek lah. Ah, lain aplikasi yang. Kirim, ah, kirim pakai PUBG. Pakai lah, doh. Pakai lah. Ado, ah, banyak kirim. Ah, buka sedek lah. Ah, buka sedek. Eh, HP den keren lo. Ah, iyo. Eh, baru aja. Ah, baru. Eh, apo merek, apo, Samsung, ah, namo. Eh, rame urang kan? Rame? Godang. Ram, rom lah ya? Nan boleh rom. Oh, iya, tu. Oh, cubo lu, cubo lu. Tu biaso lancar PUBG ni. Ayo, gagah lah, mah. Samsung. Buka lah, buka lah, buka lah. Merek tu beko ko. Yo, ah, kirim. Share it. Ah, kirim share it deh, dak ado punyo share it doh. Ah, aku bisa kirim. HP baru masa punyo share it. Bah, ini lagi kena lah. Iko HP yang baik. Kok kena? Numpang message aja, Bang. Ada HP tu, apo lagi bisa tu, dia? Main kau ya bisa tu, dia. Iyo. Hotspot sek lah. Hotspot nelpon. Hotspot. Lah, ado yang Bluetooth bae aja ya, Bang. Iyo, Bluetooth lah, nah, bro. Mestek, bro. Bawa mestek. Mana duduk kau? Apa yang juragan kota? HP yang mana ko ni? Bawa lah mestek siko, Bang. Kau khusus PUBG je, mah. Tidak, do. Kau dah. Bisa deh. Dia mau teh dua lah, nggak dua lah, men. Dalam nenek, Bang. Tapi dong-dong nak main lah. Eh, jaringan 4G. Eh, 5G emang. Eh, 3G. Bawa lah mestek. Apa lah, kira. Bawa lah main, Bang. Oh. Bawa main, Bang. Ambo main deh. Jadi. Ang sopo ke kolor biru ko, ah? Bagabung, Bang. Bawa main deh. Caliak je urang main je deh. Eh, mak den nelpon, Mang. Eh, halo. Miss call je mak den nyo. Tolong pencet lah, Mak. Pada kalau abih baterai. Eh, Pak. Dan, cas ko main doh. Tidak, baterai. Ih, bara nomor telepon mak nah? Oi. 08. 08. 52. 52. Eh, 52, 53 tadi, ya. 51 je lah, tak lo. Ada cek, cek 54. Atau aja lah. Model gini, urang 822 ini. 822 lah. 0822. 85. Ya, 85 lah. 86, Cak. Eh, dah murah di Mang, 86 lah. Ah, 86, Cak. 87 lah. 86. 86. Tujuh, apo tang, ah, 72. Tujuh, eh. 72. Iyo, 72. Tuh. Salah tokan masuak juo. Ah, lah doh. Salah tokan. Masuak juo. Ah, lah. Ah, pe mak dia. Loh, Tek. Lai masuak doh. Ko awak kena pe sakik, Tek, sakik nak cek, Tek. Loh, Mak. Den main, wak main jo di rumah sakik kawan wak nan ciek lai tu, ah. Itu, Mak, dak. Lah deh, ngecek tu nyo. Kasih pe deh. Lah mati dek, Mak. Ah, mau main tadi, mau main tadi. Wih, ado wifi siko. Eh. Wifi lu nak, dua tangan, Mak. Usah je. Nah, lai, batang. Nah, perlu saya dengan nanda. Eh, caliak main deh, pe dah nabi waktu ai kan. Mabar lai. Molah. Dia nama Main apa, bro? PUBG, ML, FF, PAW, Subway, apa? Cek, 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 cek. Ah, cek, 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 apa? Cek, cek, tak masuk kalau awak yang manu sebi. Bisa, cek, cek, mabar lah. Bisa. Bisa. Apa dia pasal ni? Ah, oke, apa? Cek, cek. Dia kai dan wizard lah. Kai kaca. Wizard lah. Woi, kalian wizard lah. Woi, ikuti hang lah, piti banyak. Elixir banyak lah. Empat, dua. Woi, tak ada cek, kai buku lah, mana? Belajar lah, lai, belajar, belajar. Tak ada main HP dah, eko. Tak ada HP. HP, HP, aku Iko cek dah. Quran dah. Duto aja tadi game, jadi sitan. Iko cek, aduh, cek ja urang, ah, kampuang. Duto tu mah. Bah. Ah, apo yang ngaji-ngaji, Bang, ko? Eh, yo panjang cerita. Wah, ngaji dari tadi dah. Bukan ko main-main ko ni. Ah, enggak. Eh, tu panggilan Cek Sa tu. Eh, Amak Den. Amak Den. Amak penyo. Lo, Mak, eh, pulang lai, ah, jadi, Mak, den pulang lai, Mak. Yo, pulang, pulang, tapi nanti, eh. Mangawan, Sa. Main game, Mak, lai lah. Main game lah, main game. Tadi memang garang kami main game, asuhan kami. Lai ado HP. Seni deh. Lai ado HP. Seni deh, seni, seni. Lai ado HP. Assalamualaikum. Eh, dah jadi barang abang tu dah. Amak, lai ado telepon. Main game keko lai. Mangang keko lai. Dah jadi barang abang. Abang ndak usah main game ni kan, ndak usah keko. Mancaliak urang banyak ya. Abu Nur tu ah. Dah capek itu ah. Oh. Abang. Eh. Sona, Sona, Sona. Sona, Sona. Ai, Sona. Eh, ado juo makan jarangkong tu, Bang. Keren. Pantuak. Pantuak. Siapo tak bang? Sudah, sudah. Eh, eh, eh. Iko pagar, Pak. Eh, ulti lu jatuh, Leo. Kenok, tolong, kenok. Oh, iko ke kena. Weh, eh, masih yang dilonceng, yang dilukar. Eh. Level 3 ang lu nye. Aldo level 5, ha. Eh, nang gua level 3, ah. Terima kasih kawan-kawan yang telah menonton video dari kami, Koncik Parasut episode 4. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Dan jangan Dan jangan lupa untuk menekan tombol lonceng. Supaya, eh, pantak. Mati dulu, mati dulu. Nah, berapa lah? Saya dah. Satu, dua, and pas. Dan jangan lupa untuk menekan tombol lonceng. Supaya video terbaru dari kami selalu datang ke hem. Salah sih, ya. Eh, iya, iya. Ya, video kami berikutnya terkenal ya. Ndak, ndak, itu deh. Supaya ndak. Eh, ulang deh. Supaya Anda dia kan tahu ya. Semua dapat video terbaru dari kami. Semoga supaya Tidak muang, eh. Supaya tadi lah, saudara, kawan-kawan semua. Yang pasti tadi, tadi. Supaya kawan-kawan semua mendapatkan Ulang, ulang, ulang. Yang telah menonton video dari kami, Koncik Parasut episode 4. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Dan jangan lupa menekan tombol lonceng. Supaya kawan semua mendapatkan video terbaru dari kami. Dan terima kasih untuk Saki yang telah memberikan waktu dan tampeknya untuk bisa mambuek video di rumahnyo. Koncik Baparasut. Yo!